le mai kala fe ngai lava langa lo ke vai ko ila nga ji foi pule pe ka wa fia mai le ya el social media ma le technology le wai o ka ko e ka ke su e lava me ka ke kalongo ye me sa yo la ko fofonga so fai ke fo la ko ila ko pula fo ko mo ka langa upunga kalongo inga e pokalama ele fa pela la fo upu a o ma ko fo ele fe ko se kala langa o suinge yo la ko o lo mai mom ka po ia ko fai vai ko ngol parme ko ngol mok sa o le ya mana tua mai voi a o ko sa ngoi ko ngor ko arena ko ngor ko malaika alo e nem fai ma ko karia a ko ala nga ka ai mai ma ka velo mai ko ma kakao ele ma se sio ma ua po o au media o ma fainga karia ku nga mea ai sia langa foi ko ke ka fili sa ngoa ai wala nge ngalo a ma sa fai foi ma ua ma malai e pule foi ma ua ai paulo nga ese nga o ko fongo fai ma koma me ma koma au ka wo so mo awange ngalo le mera nga fai pule le yo le va kur fo kwanga awange ngalo le mera nga iyo nga ka firi sa ngoa privileges o ko ngor far o mo ka fongo yeah right o ko right nga pule o ko ai o foi lange ngalo o foi nga maka alo mai sia fa sara la wi ma ko foi malai ya sari ala fa malulu e pule foi ma ua paulo nga ese nga e fai ma koma ko fongo a ma wele ko ma er fa so ako ya a fai la o nga le fai ma fa sanga ma ya si ka ko fai kwa ka ke fai ya e va vange e lunga e o lo inga makua afe ma tau ta ya e ke ngo ro sa iri ringo isi me o mai malanga i loma mai isi me la nga ke pule le o fai fu a yeskap ai fa ka kia loa ma uwe ke koe fai kala mai mo ko mai si fai pule la me tupu kulo wo ko ya fa la me kupu ya le anga o langa me fo ile nga fai me fo ile nga fai le anga ya fe o yai kulo wa ale le ko kankangi le ko kankangi fa msingonga e ko fie wo misia ngofo ko ngofo ki fa o misia ai sea ya langa fo yor kai milingi o mai ka ko ngaru ru fa kasi o mai ka ko folau fa kasi season ngai mar kai mi ngai yor kausanga mar soi fuanga le o ka ko folau fa pe ngai lungor sawa fa teknologi ai le or ko mai ko ke ka mo fai ko ke o mai manga mea fa mai ya la fa sa fa fianga ru luma sambo ko ke o mai fo e sawa fo ya karango ke manga e fa sar Facebook ya ole vaenga le na o faro longo ko fo ile sasa a la po fo ya o matua leo le ala le pule rimoni ayafi nei se vaenga ola na launga ia maia tau vala au mai ile malo e avatu lona usu avako la usu ko inga avako la so la ngonga ia kala ala menga le fa pe oi kulo nga le vala au fa per kai mi o par mi ala me nga vinga nga me fa pe o ele o foia o le o mo fa ilo mai ele miska o kupe o la wa la ko le lipoki ele la se me ki ka wanga wo fo lipoki mka wa wa ile fa pe se me vola nga me la ku fa kulo ya ko le vo sa ngol miska o suikusi ya le ono po paunga tala lei o la wa la ko lima ya me e fanga solo la mala fo fa mangingo mai e lua le kon ma singa langa e kele ia iloilonga masusuenga e fai lipokila ia nga o prole ka ele se me ke nga we fua o mo nga me fa mai e funga nge e foi ka nga mo le forensic audit la mai o le ya ka mo limon o por fornga me e vaku ne wo faga solo fu fonga drugs mo fora fa sa inga me fa penga ya fa ya manga ye se me ke por ele o fa ngo oe ye man ko le o fa ngo wa pe foringa me an ko penga me oe le oe awe oe mai si mo ka limongi
Se va kwa la kala ila kama rims. Rams. Mua. Awe ke pepodi. A e lailu hai ke kaufia manga o ya vakurua ia au ke pepodi. Au ale mea. O lo ta pena lelei. Para kala nga. Ka penga lelei. Wa umala ma ko e kauvala au. E avakun kanga kasu esue. Lenga ole avaku. Why? It's already part of vaenga o se lau waso mua. O fainga malofo. Ke sira fian ma fo anga ma kauvala au ai. I kausanga ia ma wakea. Lenga wa fia wa ka fia me. Kalau mafu angan nga rims, orang mafu angan na mafati nga talinga ai fa penga fo i nga ingisi uso fa salalau, orang mafu angan nga leanga wa mako iloa wa sefe oi. Wa fa lava la musa. Fa lava. Ia nga wa musu fia me. E avaku. Le na laina matua make sure every day e kinga pe o kalinga. Ilo upisa aku fa penga fo sunga le ataua ia le loia male no ia lo fasala lau e la ko ke muri ka ia le su engo le mi ko so o te milane don't worry don't worry ele pese ele pasinga sa la ku ma ko sa va don't worry be happy iyo awe te popole pa wal mea o le tapena le leio ni na ia solo ta pena lelei po le ale tūlanga iai faitau i tala ia Panimarama pawana na me te bidei familia rice oe le tūlanga wa iai Panimarama saungi le kulanga hit and run ka penga hit and run ka penga iau ko purpulenga e fasikulo e tangata valeina fakuranga fa faingo fie kulo sa mo e fa ole oti I sunga la aule mali toa ia marauka mo olo ta pena lelei e kolu ava enga kekele ke ka penga ai mua hit and run fafanga lua ole kau pule fa ole oki mare kolu fala au fasaina malfanga ia ga malfanga mangola la o toi limo leo mana tua mai se e ia re kai mi ave ese ele tua kangaka iwe kangaka ia ko vaenga ai ele kai mi au vatu ai foi e fesu ia ele ia se ku fa monga o le fautuanga la mo oe au e te popole e makile ko e pisa fo ile me o le vakungi sui o ingi kakua le sui o le ua mai loa wailoa malava it will happen